كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Вай Ӏумдатул Ахькам дуьйцуш схьадогӀуш дара Китабу Сиям. عن صفية بن حيي رضي الله عنها قالت. Сафиятах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Сафията, иза Делан Элчан хӀусамнана ю. Сафията боху: كان النبي صلى الله عليه وسلم معتكفا في المسجد. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза маьждиг чохь иӀтикаф деш вара. فأتيته أزوره ليلا. Цхьана буьйсанна и волчу еара ша цунна зиярт деш. فحدثته, цуьнца къамел дира ша. ثم قمت لأنقلب, цул тӀаьхьа шен чу яха хьалагӀаьттира ша. فقام معي ليقلبني. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца хьалагӀаьттира, ша хӀусаме чу дӀакхийтархьама. وكان مسكنها في دار أسامة بن زيد. Усамат ибн Зайд волчу хӀусамехь яра цунна Ӏеш йолу меттиг. فمر رجلان من الأنصار, тӀаккха ансаршех ши стаг юхаволу тӀехвелира шайна. فلما رأيا رسول الله صلى الله عليه وسلم أسرعا في المشي. Делан Элча вуйла шайна и гича, шеца хьавогӀуш верг Делан Элча вуйла гича, сихвелла, йисте волу тӀехваьлла, сихвеллара и ши стаг. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: على رسلكما, шайн шинне буларца меллаша дӀагӀо шу шиъ, аьлла. إنها صفية بن حيي, Сафият ма ю шуьца ерг, аьлла. فقالا, цу шина ансаро элира-кх: سبحان الله يا رسول الله, АллахӀ цӀена ву-кх, аьлла, хӀай Делан Элча, аьлла. سبحان الله аьлла, тасбихь дина цу шиммо. فقال, тӀаккха Делан Элчано аьлла: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. ТӀаккха шайтӀа оцу адамийн юххо лелаш ду, цуьнан цӀий ма лелларе, цуьнан цӀий ма лелларе, цуьнан юххе лелаш ду иза. وإني خفت أن يقذف في قلوبكما شرا أو قال شيئا. ТӀаккха ша кхеравелларх боху Делан Элчано, оцу шайтӀо шун дег чу цхьа хӀума кхоссар, шеца и зуда гича. وفي رواية, кхечу риваятехь деана, أنها جاءت تزوره في اعتكافه في المسجد في العشر الأواخر من رمضان. Кхечу риваятехь деана, иза еанера цунна зиярт дан, и Делан Элча Рамадан тӀаьххьара 10 буьйсан чохь иӀтикаф деш волуш. فتحدثت عنده ساعة, цхьана сахьтехь цуьнца къамел деш а Ӏийна, ثم قامت تنقلب, цул тӀаьхьа шен цӀа яха хьалагӀаьттира иза, فقام النبي صلى الله عليه وسلم معها يقلبها. Делан Элча цуьнца иза хӀусаме дӀакхийта хьалагӀаьттира цуьнца аьлла. Иштта деана ду. ТӀаккха хӀокху хьадисехь долу маьӀна хӀун ду? Кху хьадисехь долу маьӀна: كان النبي معتكفا في العشر الأواخر من رمضان. Делан Элча Рамадан баттахь тӀаьххьара 10 буьйсан чохь иӀтикаф деш вара. وكان ينقطع في معتكفه عن الناس إلا قليلا للمصلحة. Ша иӀтикаф деш йолу меттиге, цига ша иӀтикаф деш волу меттиге, цигахь нахах дӀахедара иза, цхьа кӀеззиг нах бен тӀелоцуш вацара иза цхьана маслахьатан. ولذا, цундела, فإن زوجه صفية رضي الله عنها زارته في إحدى الليالي فحدثته ساعة. Цундела Сафият, цуьнан хӀусамнана, оцу буьйсанашкахь цхьана буьйсанна и волчу зийрате еана, цхьана сахьтана герга цуьнца къамел дина, ثم قامت إلى بيتها, цул тӀаьхьа шен хӀусаме чу яха хьалагӀаьттира иза. فلما جبله الله عليه من كرم الأخلاق واللطف العظيم وجبر القلوب. Делан элчан АллахӀа хаза, лераме гӀиллакхаш, кӀедал, Делан элчан дог цӀена хилар, и шадерг цуьнга долун дела, قام معها ليشيعها ويؤنسها من وحشة الليل. ТӀаккха цуьнца иза хӀусаме кхаччалц дӀакхийта хьалагӀаьттира Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза оцу буьйсан болу кхерам, буьйсан ши баш, ши тайпа, цхьацца стаг кхийраш, стаг ларлуш хуьлу-кх буьйсан. Буьйсанна зулам дуккха хуьлун дела дийниг хьажа. Цундела иштта дӀакхийта цуьнгахь, цу Делан элчанигахь дуьззина гӀиллакхаш хиларе терра, и Сафият дӀакхийта хьалагӀаьттира иза. وفي أثناء سيره معها, цуьнца дӀавоьдуш а волуш иза, مر رجلان من الأنصار. Ансаршех ши къонах йистехула тӀехволуш вара цунна. فاستحييا أن يسايرا النبي صلى الله عليه وسلم. Делан элчанца цхьаьна юххе а хӀоьттина дӀаваха эхь хийтира цу шинна. Дуьхьал хьавогӀуш ца хилла и шиъ делахь, цунна йисте а ваьлла хьавогӀуш хилла и шиъ. ТӀаккха и цуьнца эхь хийтира цу шинна дӀаваха Делан элчанца. ومعه أهله فأسرعا في مشيهما. Цуьнца, цунна хӀусамнана йолуша, цунна юххе хӀоьттина хьаван эхь хетта, сиха боларица дӀаволавелира и шиъ. فقال لهما, Делан элчано элира цу шинниг: تمهلا ولا تسرعا, сиха ма ле, меллаша дӀагӀо шайн шинна, فإن التي معي زوجي صفية, шеца ерг шен хӀусамнана ю шуна Сафият. فتعجبا, тӀаккха чӀогӀа цецвелира и ши стаг, ши ансара. وكبر عليهما ذلك, тӀаккха цу Делан элчано и алар чӀогӀа доккха хийтира цу шинна. وقالا, цу шиммо элира: سبحان الله، سبحان الله، كيف تظن يا رسول الله أننا نظن شيئا؟ ЦӀена ву-кх и АллахӀ, хӀай Делан элча, хьуна муха моттар ду тхуна хьох лаьцна гӀо ойла хир ю, ай, и зуда, и Сафият, и Сафият ю яц къаьсташ хилла ца хилла-кх цу шинна. Цундела Делан элчано, хӀара соьца ерг Сафият ю шуна, шайн шинна меллаша дӀагӀо аьлла цу шинна. ТӀаккха и нехан хӀусам, нехан зударшца къамел деш ву, вац аьлла, и корта чу цхьа шинна шайтӀа, и корта чу тасале Делан элчано цу шинниг хаам бина и Сафият ю аьлла. ТӀаккха иза цу шинна доккха хӀума хетта, шайн шинна муха хийтар ду аьлла хийтина, хьох лаьцна гӀо ойла, хӀай Делан элча. Шайн шинна хаа ма хаьа иза хьан хӀусамнана юйла аьлла. Иштта цунах чӀогӀа тамаш бина цу шимма. فأخبرهما أنه لم يظن بهما ذلك. ТӀаккха Делан элчано хаийтина цу шиннига, цу шинна и гӀо ойла ю аьлла, и корта чу а долуш аьлла доцийла ша цу шиннига. وإنما أخبرهما أن الشيطان حريص على إغواء بني آدم. Делан элчано хаам бина цу шиннина шайтӀа адам галдаккха оцу тӀехь чӀогӀа сутара дуйла. وله قدرة عليهم عظيمة فإنه يجري منهم مجرى الدم من لطف مداخله وخفي مسالكه. ТӀаккха и шайтӀа, цу шайтӀин ницкъ бу, цу шайтӀин ницкъ бу, шу цӀий ма леллара лелаш ду иза, шуна васвас деша. Уггар юьтӀу меттиг гӀолу я уггара къайлаха болу некъаш гӀолу лела иза адам галдаккха. Цундела шу шинна и корта чу а деана, сий долуш волу элчанах лаьцна и гӀо ойла корта чу а еана, шу шиъ дакъаза ца валийта, шу шинна хаам беш вара ша аьлла. Иштта Делан элчано хаийтина иза. ХӀокху хьадисехь болу пайданаш хӀун ду аьлча, مشروعية الاعتكاف، لا سيما في العشر الأواخر من رمضان. ИӀтикаф дар иза суннат хилар гучудолу къаьсттина Рамадан тӀаьххьара 10 ден чохь. Иштта, أن المحادثة اليسيرة لا تنافي الاعتكاف. Цхьа кӀеззиг ахь къамел деш хьо хилар, хилла аьлла, иӀтикафехь цхьа жима къамел дора аьлла, иза хьан иӀтикаф духош дац цо, хьан къамел динера аьлла. خصوصا لمصلحة, къаьсттина цхьана маслахьате хьо и деш валахь и къамел. كمؤانسة الأهل مثلا, ший хьайн цӀа тӀаьхьабаьхкина хьайн гергара нахаца дойла ахь и къамел, я вуьшта къамел дойла ахь иза хӀокху заманчохь, телефон тоьхна хуьлийла иза. Иштта цу дукха къамел дар и дика дац, хӀунда аьлча иӀтикаф нахах дӀакъаста, АллахӀаца цхьаьна цхьаьна виса иштта деш ду иӀтикаф. Иштта, وفيه حسن خلقه ولطفه عليه الصلاة والسلام. Цу Делан элчанигахь долу хаза гӀиллакх, цуьнан кӀедалла гучудолу кху хьадисехь. إذ آنسها, хӀунда аьлча Делан элчано иза паргӀатъяьккхина дела, буьйсанна и цӀа дӀа ца йогӀуьйтуш. И Делан элчано паргӀатъяьккхина дела. Иштта кху хьадисехь гучудолу-кх: وفيه أنه ينبغي أن يزيل الإنسان ما يلحقه من تهمة. ТӀаккха кху хьадисехь вайна го-кх адамо шена наха кхуллур йолу цӀе, иза шена тӀе ца кхуллича, и дӀаяккха хьажар, цунах ларвалар, иза ларвала везаш хилар гучудолу кху хьадисехь. ХӀунда аьлча Делан элчано шех лаьцна и ойла церан корта чу ца яйта, цаьрга сихонца хаам бина дела, иза шен хӀусамнана София ю аьлла. ТӀаккха, لئلا يظن به شيء هو بريء منه. ТӀаккха шийгахь доцуш долу гӀалат, сакхт наха шех лаьцна ца дийцийта, цунах ларлуш хила веза иза. ينبغي التحرز مما يسبب التهمة. ТӀаккха шена и эр дерг, шена и наха эр долу, и бехк боккхур болу я шех йоккхур йолу цӀе и ца яккхийта, и бахьанаш дуй, и цӀе йоккхур йолу бахьанаш, иштта ца лелош, цунах ларвала веза. ТӀаккха кхузахь тидаме лаца деза вай, кхузахь дуьйцурш дац хьо бусулба дин дуьйцуш хьо хилча, хьо бакъдерг нахана дӀакхачош хилча, тахана хьо хӀара вай, хьо иза вай бохуша, хьуна йохур йолу цӀераш, цунах кхийра везаш вац хьо. Ахь бакъдерг дӀакхачадича, хьох нах хьох лаьцна эр ду-кх аьлла долу и хӀуманах и дац хӀокху юкъа дуьйцуш дерг. Вуьшта бакъо дӀакхачор а доцуш, вуьшта наха бусулба стагиг дохуш доцуш, бусулба стагиг томехь доцуш долу, цунах лаьцна дуьйцур долуш хӀумаш, уьш дуьйцур долуш бахьанаш ца леладар ахь. Иза ду, наха-м хӀун аьлча бен ца хийтара суна, я наха-м реза балур бацара соьга бохуш, и хӀумаш хьа а ца луьйтуша, ших лаьцна гӀу ойла, ших лаьцна гӀу цӀераш йохуьйтар йолу бахьанаша и леладан ца деза бусулба стага. Иштта кху хьадисехь ду-кх: «أن الشيطان له قدرة وتمكن قوي من إغواء بني آدم». ШайтӀигахьа ницкъ кхочу цунна, цуьнгахь доккха хӀилла ду, цунна ницкъ кхочу цунна, хӀилла ду аьлча, ницкъ кхочу цунна адам галдаккха, цунна васвас дан. «فهو يجري منهم مجرى الدم», цӀий ма лелар лелаш ду и царна. قال ابن دقيق العيد аьлла: «هذا متأكد في حق العلماء ومن يقتدي بهم». Иштта хӀокху хьадисехь болу пайда хьахабира вай, нах ших лаьцна гӀу ойла ца хилийта, ших лаьцна гӀу хӀумаш ца дийцийта ларвала веза аьлча, Ибн Дакъикъ Ӏийдо боху-кх, хӀара къаьсттина Ӏелим нахана кхин а чӀогӀа ду хӀара. Ӏелим нахана тӀаьхьа бозучарна а, Ӏилма Ӏамош болчарна а ду хӀара чӀогӀа. ХӀунда аьлча тахана хьо Ӏилма Ӏамош волуша, наха-м хӀуъа баьхча а бен а ца хийтара суна бохуш хьо лелча, нахана юкъахь товш доцуш, нахана юкъахь эхь долуш хӀумаш леладеш хьо лелча, кхана-м хьо нах дине кхайкха волавелча, ахь бохучунга наха ладугӀур дац. ТӀаккха иштта кху хьадисехь ду-кх Делан Элчанан кӀедалла, Делан Элчанан оьзда хилар, шен умматаца иза кӀеда хилар. Нахана тӀехь долу хьал, нахигахь долу хьал цунна довзуш хилар. И ши сахьаби, и ши ансара, уьш церан корта чу сий долуш волу Элчанах лаьцна вуха ойла яийтина, иза шиъ дакъаза ца валийта, сихонца шайтӀа и болх баллий, Делан Элчано цу шиннан кхаам бара. ТӀаккха иштта оцу хьадисехь ду-кх хьо иӀтикаф деш валахь, хьайн хӀусамнанаца хьо цхьаьна виса магар хьуна. إذا لم يثر ذلك شهوته المنافية للاعتكاف. Хьан дегӀан лаам меттах боккхуш, и бахьана ца хуьлехь, и цуьнца хьо виснера аьлла. ТӀаккха хьайн хӀусамнанаца цхьаьна а висна, цуьнца къамел деш, Ӏа бакъо ю хьан, Ӏа мегаш ду хьуна, хьан иӀтикаф догӀу а ца догӀу. Иштта къовл Ибн Дакъикъ ал-Ӏийда аьлла-кх: وفي الحديث دليل على هجوم خواطر الشيطان. ТӀаккха على النفس. Оцу хьадисехь гучудолу-кх шайтӀо хьан ойланашна тӀехь болх бар. Хьан ойланашна, хьан ву ойланаш цу корта чу тийсар. Иза гучудолу-кх кху хьадисехь. ХӀунда аьлча цу иблисо, шайтӀано хьуна васвасаш чӀогӀа до дела. И васвасаш дар тӀехь цунна чӀогӀа ницкъ кхочий, иза гучудолу кху хьадисехь: وما كان من ذلك غير مقدور على دفعه لا يؤاخذ به لقوله تعالى. ТӀаккха нагахь санна адамана корта чу ойла еача, масалан, цхьацца болу нах хуьлу шен ву ойла йо ша, хӀара дагадеанера шена, важа дагадеанера шена, хӀара хилера, важа хилера, иштта ву ойланаш корта чу туьйсу, дакъаза вер ву со бохуш, къам дац шена бохуш. ТӀаккха оцу хьадисехь гучудолу-кх вайна, и хьан ницкъ ца кхочуш юхатуха, хьан корта чу ца яийта, хьан ницкъ ца кхочуш, хьан лоӀамехь доцуш хьуна корта чу ву ойла еанера аьлла, хьо цунах жуьйпе вац хьо. Хьо цунах жуьйпалле вац. Иза дӀататта йиш ю ахь. Хьо цунах жуьйпалле вац, иза дӀататта йиш ю ахь. ХӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чохь боху дела, أستعيذ بالله: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. АллахӀа тӀе ма ца диллина адамана, дегӀана цу ницкъ кхочург бен. Иштта хӀокху хьадисехь вайна гучудолу-кх и шайтӀо корта чу туьйсуш йолу и ойланаш, цунах стаг ларвина воцийла, иза а гучудолу вайна кху хьадисехь. ХӀунда аьлча иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла дела, иза адамана корта чу и ойла туьйсуш, и Ибн Адам аьлла деана дела хӀокху хьадисехь, Адамин тӀаьхьенах волчун аьлла. ТӀаккха кху чу лоцу-кх адамашна и ву ойла корта чу цо тосийла. Делахь шена и корта чу тесча, цу хӀуманна ойла а ца еш, иза юхатухучарна, юхатоьхначарна цунна цхьа а къа хир дац цу ойланах, цунна и корта чу еанера аьлла. Иштта къола СанӀанис аьлла-кх: الوساوس, васваса, цо корта чу тосуш долу и хӀума, تطرق القلب, цо дегана, догана, хӀинца масал ду кхо далош дерг, хӀинца хьуна неӀарга ван а вина цхьаммо неӀ тоьхча, муха хир дара? Иштта деган неӀ туху цо, деган тӀе кхуссу иза васвас. فإن استرسل, нагахь العبد, нагахь санна лайно и тӀелоцехь, и шен дег тӀе кхоьссина йолу и васвас, معها, قادته إلى الشك, цо шеконе вуьгу цо иза. Васвас корта чу, дег чу тесча, цо и тӀе а лаьцна, цунна ойла волахь, цо и шекон вуьгу, тӀаккха, وإن قطعها بالذكر والاستعاذة ذهبت عنه, нагахь санна цо иза азкараш дешна я АллахӀ хьахавина, я АллахӀица ларло со аьлла, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлла. Я иштта и корта чуьра дӀадаккха гӀерташ цо къахьегча, цунна и корта чуьра дӀадер ду цунна. Цхьа уз шозза ца долехь а, юх-юха тесехь а, цхьа жима хан яьлча, цунна и кхин даг чу туьссур дац цунна. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.